A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, yie se Muangx Zou oc. Yie yiem longx nyei, meih mbuo ni? Yiem longx nyei saah? A'hneiv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Jiex daaih nzunc mbuo gorngv hnangv deix nor mbuo haih lorz nzuonx, weic zuqc bou maiv haih gan ziouv lorz zaeqv, fu'jueiv maiv haih gan domh mienh gorngv taux en zingh nyei jauv. Naaiv se benx mbu'tong nyei sic, mbuo haaix dauh yaac hiuv duqv nyei zeiz nyei saah? Da'faanh lungh zaaux njiec nyei mienh hiuv nyei gorngv naaiv se mv zeiz leiz nyei jauv. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, bou mingh gan ziouv lorz zaeqv, fu'jueiv mingh gan domh mienh gorngv taux en zingh nyei jauv, naaiv se benx maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac mbuo gorngv taux don, don aiv, dongh ndo waac mbuo longc ndiangx ding zinh ndaangc naaic mbuo maaih deix zueiz m'gux don, longc ndaangh zieqv daaih wuov oc, ciqv daaih wuov. Maaih deix se longc wuov ding, ding daaih nyei ndiangx-don la'haaix mbuo gorngv don, mbuo gorngv dengh aqv. Dengh se benx don, dongh wuov mbuo zueiz dongh nyungc don aiv nyei naaic oc. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Zinh ndaangc wuov zanc maiv gaengh maaih naaiv baamh gen, saeng-kuv nyungc-nyungc maiv benx, liemh baamh mienh zungv maiv gaengh maaih. Kungx maaih Tin-Hungh youh mingh youh daaih yiem wuov wuom-mbenc, caux maiv maaih naaiv norm baamh gen, kungx maaih Tin-Hungh ganh hnangv. Yiem gauh maaih hnoi Tin-Hungh oix zeix lungh zeix ndau, nyungc-nyungc yaac caux jienv nziaaux, maiv gunv yiem lungh fai yiem ndau. Longc jauv-baeqc waac gorngv mbuox lungh ndau maiv njongc cuotv maah, lungh caux ndau liemh zeih cuotv daaih, Tin-Hungh gengh buatc longx gauh. Tin-Hungh aengx gorngv, yiem ndau-beih oix zuqc maaih mienh, bun mienh yiem buangh baamh gen, dauh dauh mienh caux Ziouv maaih cien. Tin-Hungh longc nie nanv norm fangx zeiv daaih zuangx jienv ninh, ninh cingx daaih cuotv mbuox heuc mienh, naaiv se baamh mienh nyei gorn. Yiem gauh baamh mienh butv buangh nzengc yiem naaiv lungh ndiev, baamh mienh ziouc maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh dongh zeiv ninh mbuo. Mienh kungx baamz zuiz Tin-Hungh laaix mienh oix zuqc dorh nzauh, ndongc muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo hnangv haaix nor haih lorz nzuonx, hnangv deix nor aengx haih lorz. Gorngv taux naaiv nor, mbuo jangx taux se gorngv mbuo yiem mbuo ganh nyei biauv, yiem mbuo ganh nyei laangz, mbuo se maaih wuom nyei, mbuo mv zuqc cuotv nyaanh. Maaih deix yiem mbong nyei mienh se maaih wuom longc nyei, maaih wuom-ginv jaax taux biauv daaih mv baac mv zuqc cuotv nyaanh, fai cuotv yaac zoqc nyei, zanc nyei oc, mbuo mv longc jaaix. Hnangv naaic maaih deix biauv se maiv zuqc nzou mbuo ganh nyei biauv. Douz maaih longc deix mv baac mbuo longc maiv camv, mbuo yaac mv zuqc cuotv camv. Mv baac se gorngv yiem mungv nyei mienh ni, yiem mungv nyei mienh se mv maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo mv zuqc maaiz, mv zuqc cuotv nyaanh, zoux wuov baeqc baeqc duqv daaih se aqc nyei. Oix hopv aax wuom meih yaac zuqc maaiz, douz yaac oix zuqc maaiz, oix nyanc aax haaix nyungc meih yaac zuqc cuotv nyaanh maaiz. Meih nyei biauv se gorngv meih mv maaih nyaanh camv daaih maaiz taux ndutv benx meih nyei buonc, meih daaih zuqc nzou Janx nyei, meih oix zuqc norm-norm hlaax bun nyaanh Janx, bun wuov biauv-ziouv. Naaiv se mbuo yiem mungv nyei mienh, hnangv naaic mbuo oix zuqc maaiz, oix zuqc cuotv nyaanh. Weic haaix diuc oix zuqc maaiz, zuqc cuotv nyaanh? Weic zuqc naaic mv zeiz mbuo nyei ga'naaiv zeiz nyei saah? Mv zeiz mbuo nyei biauv. Hnangv naaic meih mv haih baeqc baeqc yiem mienh nyei biauv, mienh yaac mv bun meih baeqc baeqc yiem ninh mbuo nyei biauv. Se gorngv meih yiem ninh mbuo biauv, meih oix zuqc cuotv nyaanh bun ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih bun meih yiem. Se gorngv meih mv yiem, dangh ninh mbuo lorz ganh dauh daaih yiem, ganh dauh yaac oix zuqc cuotv nyaanh. Fai lorz duqv mienh yiem, ninh mbuo bungx jienv benx biauv-huaang, ninh mbuo bun ninh hnangv nor yiem. Mienh muoz-doic, ziex nzunc nyei hnangv naaic mbuo yaac hnangv naaic fih hnangv nyei, mbuo mv haih hemx Janx gorngv nqemh daaih siou mbuo nyei nyaanh fai daaih longc mbuo nyei nyaanh. Nyungc-nyungc meih oix longc ninh mbuo ga'naaiv, meih oix zuqc maaih nyaanh caux ninh mbuo tiuv. Mbuo mienh longc nyei ga'naaiv aengx maaih dongh wuov gauh jaaix jiex dongh jang mbuo gorngv mbuo nyei nyanc hopv zorng-zuqv, lui-houx yietc zungv mv maaih haaix nyungc ndongc ndo waac mbuo mouz laanh mienh duqv longc nyei ga'naaiv. Maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh jiex daaih wuov nzunc mbuo saauv daaih nyei maaih camv nyei. Mbuo mienh longc nyei mba'hnoi, mbuo longc nyei nyutc, nyutc mba'hnoi se norm-norm dorngx qiemx zuqc. Mv gunv meih zoux liangx-ndeic nyei mienh, meih zuangx biouv zuangx biangh meih yaac qiemx zuqc nyutc. Meih yiem biauv zouv lai-hnaangx meih yaac qiemx zuqc longc nyutc zeiz nyei saah? Maaih deix mbuo nzox lui-houx mbuo yaac qiemx zuqc longc nyutc. Hnangv naaic domh mienh fu'jueiv yaac longc nyutc. Liuz aengx maaih yietc nyungc se fu'jueiv faix nyei, se gorngv gu'nguaaz dorn gu'nguaaz yiem hlaax, kov hoqc cuotv seix daaih naaic, se gorngv ba'laqc mv duqv nyutc pui haaix nor, ninh mbuo nyei sin haih yangh, ndopv haih yangh nor haih benx baengc. Mbuo mv oix la'nyauv nor, ndie-sai zanc-zanc jaa jienv waac, gu'nguaaz maa, meih lauh mv lauh lungh ndorm nziouv meih oix zuqc hlorpv gu'nguaaz cuotv mingh bun nyutc pui, bun gu'nguaaz nzaaux deix nyutc dongh waac mv gaengh nangc doqc lungh ndorm nziouv nyei nyutc, se maaih ziex nyungc dongh waac tengx gu'nguaaz henv, tengx gu'nguaaz nyei ndopv siqv, liuz tengx bun mienh henv. Naaiv se benx ndo waac mbuo mv zuqc cuotv nyaanh maaiz nyei ga'naaiv. Hnoi-hnoi maaih longc nyei, mv maaih se hnoi baav dongh waac lungh opv daaih hnangv. Se gorngv meih zuangx biangh, mv maaih nyutc pui, meih nyei biangh yaac mv nzueic. Se gorngv meih zuangx biouv, mv maaih nyutc pui, meih nyei biouv yaac maiv gaam, maiv ndaang, yaac mv nzueic. Hnangv naaic gaengh zuangx yaac maiv haih hlo se gorngv mv maaih nyutc pui. Cuotv liuz ga'naaiv gaengh zuangx, ziex nyungc mbuo mienh yaac qiemx zuqc nyutc. Se gorngv mv maaih nyutc mbuo mienh yaac za'gengh juangv, deic-bung yaac za'gengh hlam, biauv yaac mv benx yiem, haih jiex mbuov la'haaix. Hnangv naaic nor, ga'naaiv oix nqaai mv nqaai yaac yiem mbuo maaih nyutc pui nyei fai? Nyutc pui nqaai daaih nyei ga'naaiv caux mbuo ganh buov douz daaih horm, buov douz daaih haengc nqaai nyei ga'naaiv se mv fih hnangv. Gorngv taux naaiv a'loc jangx taux maaih dauh janx-dorc nor, zinh ndaangc ninh dorh gu'nguaaz faix nyei, i dauh gu'nguaaz se fih lomh nyei, lengc mv go nyei orqc, nqaeqv mv lauh. Ninh nzunc nzunc ninh nzox lui-houx, ninh tov Tin-Hungh aac, yie oix bun nyei gu'nguaaz suangx ndaang nyei. Da'faanh hnangv hnoi maaih nyutc pui gu'nguaaz suangx nqaai daaih, ninh za'gengh a'hneiv haic, ninh gorngv, Ov, gengh ndaang gorx, naaiv se nyutc pui daaih nyei suangx. Se gorngv mv maaih nyutc pui daaih, meih longc ga'naaiv jorm, longc dienx zoux ninh nqaai daaih, ninh mv ndongc wuov mbuo dorh mingh pui nyutc nyei ga'naaiv longx. Liuz mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv hnangv nor, nyutc meih cuotv jiex nyaanh nyei fai? Mv cuotv jiex zeiz saah? Se gorngv mbuo funx nyutc nyei nyaanh liuz, hnoi-hnoi, hlaax-hlaax fai hnyangx-hnyangx oix zuqc cuotv nor, meih hnamv daaih cuotv duqv hingh nyei fai? Cuotv duqv dongz nyei fai? Ndongc naaiv hniev nyei ga'naaiv benx longc jienv jiex nyei ga'naaiv aqv. Mv baac mbuo mouz laanh mienh baeqc baeqc duqv longc nyei, weic zuqc naaiv se Ziouv nyei hnamv. Ziouv bun meih daaih, Ziouv bun yie daaih, mbuo lomh nzoih juangc jienv longc duqv nyei. Mv haih nzaeng, mv haih caangv, mv haih siou, mv baac Ziouv hnoi-hnoi bun cuotv daaih. Ging-Sou se daaih gorngv, Ziouv se hnoi-hnoi se ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh nyei hnamv se hnangv lungh ndorm nziouv nyei mbiungc, hnangv lungh ndorm nziouv nyei nyutc nor, hnoi-hnoi ziux jienv cuotv daaih, bun cing gorngv Ziouv nyei ziepc zuoqv wuov diuc hnyouv yietc liuz yiem, mv haih goiv yienc. Nyutc mbuo yaac mv zuqc cuotv nyaanh. Liuz mbiungc, mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc mbiungc. Mbuo zoux nyei gong, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc mbiungc nzengc. Mv maaih mbiungc, Nor deic-bung ziouc nqaai, lungh ndiev ziouc za'gengh nqaai, za'gengh mv haih yiem aqv. Se gorngv maaih nyutc yungz gaeng-zuangx, yungz lomc zaangc nyei ga'naaiv, yietc zungv ziouc haih nyiemz daaih, haih cuotv biangh cuotv biouv liuz, haih maaic jienv mingh, haih guinh jienv mingh, tiuv jienv mingh liuz, lungh ndiev mienh cingx daaih haih yiem duqv. Mbiungc benx yietc nyungc jienv haic nyei ga'naaiv. Mbuo mv haih hnoi-hnoi faaux gu'nguaaic lungh mingh fuqv wuom njiec daaih mbuo nyei lingh, njiec daaih mbuo nyei ndeic, njiec mbuo nyei liangx, njiec mbuo nyei ndiangx-lomc, njiec mbuo nyei biangh, njiec mbuo nyei biouv zeiz nyei saah. Ciouv lingh nyei mienh nor gauh qiemx zuqc wuom camv. Mbuo hnoi-hnoi haih faaux gu'nguaaic lungh mingh fuqv wuom njiec daaih nyei fai? Mv haih. Mv baac Tin-Hungh ninh ganh haih dorh wuom faaux gu'nguaaic mbuonx mingh, bun mbuonx manc-manc zorqv mv deix wuom fuqv njiec daaih, yuonh nyei bun mbuo mouz laanh mienh duqv longc. Naaiv se benx da'nyeic nyungc dongh a'jang mbuo gorngv nyutc mbuo yaac mv zuqc cuotv nyaanh, mbiungc mbuo yaac mv zuqc cuotv nyaanh. Mbuo longc janx nyei wuom mbuo zuqc cuotv nyaanh. Mv baac se gorngv aengx liemh mv deix mbiungc oix zuqc maaiz nor, mbuo ganh hnamv mangc gaax, aqc duqv yiem nyei orqc, naanh nyei za'gengh mv haih diev mv jiex nyei. Hnangv naaic nor mbuo ziex nzunc mbuo baeng wuom fuqv fai mbuo longc dienx div mba'hnoi, naaiv se benx dangh baav nyei sic hnangv, mbuo mv haih hnoi-hnoi zoux, mv haih yietc liuz, mv haih ziangh hnyangx nyei zoux. Mbuo oix zuqc kaux bangc dongh zeix nyutc, zeix mbiungc daaih wuov dauh wuov. Mv dauh se ziepc zuoqv nyei wuov dauh Ziouv, ninh se daaih bun mbuo hnoi-hnoi maaih longc. Hnangv naaic, Tin-Hungh bun mv deix yietc zungv ga'naaiv daaih, mbuo oix zuqc haih longc duqv horpc liuz, mbuo se daaih hiuv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Jiex gorn-ziouv zeiz ziangh lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiz dauh, m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mbienv ninh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic, hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv gauh, oix mauv mingh pien haaix ndau. Zunh gengh nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox za'mienh. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. horpc taaih Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo aengx gorngv taux nyutc benx longx nyei ga'naaiv, jaaix nyei ga'naaiv, mv baac mbuo baamh mienh mv zuqc maaiz. Mbiungc benx jaaix nyei ga'naaiv, mbuo ganh mv haih zoux, mv baac mbuo mv zuqc maaiz. Liuz aengx maaih yietc nyungc se nziaaux. Nziaaux se benx yietc nyungc ga'naaiv dongh mbuo zanc-zanc oix zuqc longc, njormh yaac oix zuqc longc, nyie yaac oix zuqc longc, yangh jauv yaac longc, zueiz njiec yaac longc, weic zuqc mbuo mv haih dingh mv tauv qiex zeiz nyei saah. Mbuo oix zuqc tauv qiex maqc nyei. Yietc norm ziangh hoc meih tauv nzengc mbu'ziex nzunc qiex, mbuo zungv mv haih saauv zeiz nyei saah. Mv dungx gorngv ziangh hoc, gorngv benx buon mv baac yietc buon meih tauv mbu'ziex nzunc qiex camv nyei. Mv baac mbuo mv zuqc cuotv deix nziaaux nyei qiex. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Liuz maaih yiemc Ging-Sou yie oix doqc bun mbuo muangx. Ninh gorngv taux ndau waac, Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Yie maiv qiemx zuqc yietc dauh yiem meih mbuo nyei ngongh laanh nyei ngongh gouv, fai yiem meih mbuo nyei yungh guanh nyei yungh gouv, weic zuqc yiem lomc nyei yietc zungv hieh zoih benx yie nyei. Liemh 1000 norm mbong nyei saeng-kuv yaac benx yie nyei. Yiem lungh nyei yietc zungv norqc yie yaac hiuv nyei. Yiem ndau maaih maengc nyei ga'naaiv benx nzengc yie nyei. Se gorngv yie hnyouv sie, yie maiv mbuox meih, weic zuqc baamh gen caux yiem baamh gen nyei yietc zungv ga'naaiv benx yie nyei. Yie nyanc ngongh nyei orv fai? Yie hopv yungh nyei nziaamv fai? Ziouv naaic naaiv deix waac, Ziouv gorngv deix waac bun cing gorngv, yie se benx ndau waac lungh ndau nyei Ziouv, benx saeng-kuv nyei Ziouv, benx maanc muotc nyei Ziouv. Hnangv naaic Ziouv maiv qiemx haaix nyungc mbuo. Mbuo mv dungx hnoi-hnoi lorz sic lorz waac caux Ziouv gorngv, lorz sic caux Ziouv zoux. Weic zuqc maaih deix mienh gorngv, Ziouv, se gorngv meih hnamv yie mbuo, se gorngv meih baengh fim zuqc hungh ga'naaiv bun yie mbuo hnangv nor, bun yie mbuo buangh naaiv hnangv nor, meih se mangc nduqc norm dorngx. Mv baac Ziouv ninh goux mangc yietc zungv maanc muotc gormx nzengc ninh ganh nyei. Hnangv naaic nor bun cing gorngv Ziouv se maiv qiemx zuqc mbuo nyei yietc zungv ga'naaiv, ninh kungx qiemx zuqc mbuo nyei hnyouv, qiemx zuqc mbuo muangx ninh nyei waac wuov diuc jauv hnangv. Hnangv naaic nor mbuo nyei jaaix jiex nyei ga'naaiv mbuo mv zuqc cuotv nyaanh. Se gorngv hnangv yiem mungv nyei mienh mbuo gorngv taux mbuo ziouc bieqc hnyouv. Se gorngv Ziouv maaih norm hnoi ninh cuotv ndau waac zaeqc daan daaih, o, norm hnoi norm hlaax meih longc nzengc nyutc nyei nyaanh mbu'ziex mbu'ziex cin ziex waanc, mbu'ziex ziepc waanc. Meih longc nzengc mbiungc nyei wuom mbu'ziex ziex waanc. Meih tauv nyei qiex yietc zungv nzengc mbu'ziex waanc. Nyungc mbuo mv seix mienh mbuo hnangv deix nor ziangh aqv. Ziouv mv hnangv naaic funx bun mbuo, Ziouv mv hnangv nor zoux muonc nyei nietv mbuo, mv baac mbuo ganh ziex nzunc zungv caux Ziouv funx zaeqv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv nor funx nor, mbuo nyei hnyouv yaac mv duqv taaih baengh, weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv se benx ndau waac caux Ziouv ngaengc jienv nyei nyungc za'eix wuov hnangv naaic. Ziex nzunc mbuo butv baengc haih hoic mbuo ganh nyei, mv baac jaaix jiex nyei ga'naaiv, dongh wuov dauh dauh mienh qiemx zuqc nyei se Tin-Hungh zuov baeqc baeqc bun mbuo mi'aqv. Mbuo ganh mbuo haih maaiz duqv mbu'ziex diemv qiex, mbuo haih tauv duqv mbu'ziex nzunc. Mbuo mingh ndie-biauv nyei ziangh hoc, ndie-sai bun nyei, mbuo hnomv nyei ndie, hnomv nyei qiex, mbuo zuqc maaiz yietc ndongh mbu'ziex mbu'ziex cin. Mv baac dongh Ziouv baeqc baeqc bun mbuo nyei mouz laanh mienh zungv duqv nyei wuov, Ziouv mv funx zaeqv. Meih corc hnamv daaih aengx oix lorz haaix nyungc nyei fai? Ziouv aengx qiemx haaix nyungc meih nyei fai? Ziouv gorngv ninh maiv qiemx haaix dauh nyei zaeqv, ninh yaac maiv qiemx zuqc haaix dauh nyei ga'naaiv, weic zuqc yietc zungv ga'naaiv benx ninh nyei. Bun cing gorngv mv norm lungh ndiev mv gunv hnangv deix nor yaac baac, mbuo mangc mv gormx mbuo zungv hiuv mv nzengc. Mv baac Tin-Hungh ninh ganh goux jienv, ninh nyei buoz baav jienv oc. Ging-Sou gorngv ninh nyei buoz baav jienv mv norm lungh ndiev nyei, bun mv norm lungh ndiev, bun nyungc-nyungc guinh jienv mingh, nyungc-nyungc zoux jienv ninh nyei gong mingh, mv haih mba'piatv, yaac mv haih maaih caqv-bouc nyei sic cuotv daaih. Se gorngv caqv-bouc diqv dien, heix fai hlaax caqv-bouc zong zuqc jaax, fai mba'hnoi caqv-bouc cuotv donc deix fai, mbuo lungh ndiev mienh ziouc liemh zeih haih buangh domh sic aqv, buangh heiv sic aqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh baav jienv nyei, bun cing gorngv naaiv dauh Ziouv se goux mangc yaac yietc zungv nyei dongh wuov ninh zeix cuotv daaih nyei ga'naaiv, ninh mv bungx guangc, ninh yaac mv bungx ndortv, ninh zanc-zanc mangc jienv nyei. Hnangv naaic mbuo aengx haih gan ninh lorz zaeqv nyei fai? Mbuo zungv qiemx ninh hnangv zeiz nyei saah? Ninh mv qiemx mbuo lorqc. Mbuo qiemx ninh, mv baac mbuo ziex nzunc mbuo kungx da'gaang gorngv, da'gaang zoux. Gorngv daaih haaix jangx Tin-Hungh qiemx mbuo nyei zaeqv. Gorngv daaih haaix jangx Tin-Hungh zoux dorngc meih. Ziex nzunc mbuo hnamv nyei sic zungv mv zeiz jauv aqv, mv baac mbuo ganh hnamv jienv mingh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv nyei jauv se mv zeiz yiem Tin-Hungh bung ndau, meih ganh zuqc hiuv duqv gorngv naaiv se meih ganh hnamv daaih fai maaih haaix nyungc dongh waac bingx jienv baeng meih nyei hnyouv mingh zoux bun meih hnamv nyei jauv caux Tin-Hungh doix-dekc nyei fai. Se gorngv mbuo jangx taux hingh, Jangx taux zaaic liuz aeqv, mbuo zuqc gaanv deix goiv siepv nyei. Hnangv naaic nor mbuo ziouc mv zuqc zoux haaix dauh nyei nouh fai zoux haaix dauh nyei bou bun ninh dorh jienv mbuo hnamv dongh maiv horpc zuqc hnamv nyei jauv. Hnangv naaic mv gunv longx ciouv yaac baac, oix mbuox meih mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv meih. Da'faanh meih buatc mbiungc haih njiec daaih, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Da'faanh lungh ndorm meih jiez sin daaih, meih buatc mba'hnoi cuotv, meih zuqc hiuv gorngv naaiv Tin-Hungh corc hnamv mienh maanh. Se gorngv meih corc tauv jienv qiex, meih zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc naaiv Tin-Hungh corc bun meih maaih maengc ziangh jienv. Bun cing gorngv Tin-Hungh corc bun maaih nziaaux, bun maaih nyutc, bun maaih mbiungc, bun maaih lungh hnoi yaac bun maaih lungh muonz, naaiv se Ziouv nyei hnamv. Mbuo maiv haih winh fai maiv haih daapc ziec duqv Tin-Hungh nzengc. Tin-Hungh yaac mv hnamv gorngv mbuo oix zuqc zoux taux nzengc mingh bun ninh. Ninh oix bun mbuo baengh orn nyei longc mv deix ga'naaiv dongh ninh zeix cuotv daaih weic mbuo baamh mienh. Se gorngv gorngv taux ninh zeix daaih weic baamh mienh, mbuo jangx gaax, dongh Ziouv zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc weic haaix diuc ninh mv zeix mienh daaih ndaangc? Ninh zeix mienh nqa'haav laai jiex zeiz nyei saah? Ninh zeix nyungc-nyungc ninh mbenc ziangx nzengc, mbenc lungh mbenc ndau, mbenc nyanc hopv nyei, yiem ndaamv-lungh nyei, yiem mbong nyei, yiem ndau waav wuom nyei yietc zungv. Ninh mbenc ziangx nzoih nzengc aqv. Hnangv naaic ninh se daaih heuc yietc zungv nyei naaiv ninh gorngv longx haic nyei. Hnangv hnoi yaac baac ninh gorngv longx nyei, Ziouv buatc longx nyei, longx nyei. Taux nqa'haav laai, Ziouv zeix saeng-kuv mv baac corc se mv gaengh laai. Nqa'haav laai jiex taux mbuo mienh, ninh se daaih zeix mbuo mienh cuotv daaih. Weic zuqc ninh mbenc ziangx nyei mv deix yietc zungv ga'naaiv daaih bun mbuo longc, ninh se daaih bun mbuo nqa'haav cuotv daaih. Mbuo cuotv daaih nyungc-nyungc mbenc nzoih aqv. Mv zeiz gorngv zorqv mbuo mienh cuotv daaih yietc nyungc nyungc yaac mv maaih liuz, aav dangh aengx la'kuqv naaiv, aav yaac aengx la'kuqv wuov. Ziouv se mv zeiz nyungc mienh. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv, Ziouv se ziepc zuoqv nyei zoux bun ninh hnamv nyei mienh. Ziouv se ziepc zuoqv nyei goux mangc norm lungh ndiev. Ninh buatc nyungc-nyungc se longx nyei. Liuz lengc jeiv mbuo mienh ninh buatc se za'gengh longx haic, dongh ninh hnamv, ninh za'gengh hietv hnyouv, ninh gengh fapv mba'nziu nyei se dongh mbuo mienh. Mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo jiez gorn duqv muangx nyei, jiex daaih wuov yie gorngv taux deix oc, gorngv taux Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih se weic bun mbuo mienh goux mangc, weic bun mbuo mienh longc, weic bun mbuo mienh a'hneiv nyei muangx, a'hneiv nyei nyanc, a'hneiv nyei nziaauc, a'hneiv nyei njien-youh nyei orn-lorqc nyei weic, dongh ninh zeix cuotv daaih nyei mv deix yietc zungv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic bun cing gorngv nyungc-nyungc dongh mbuo buatc nyei naaiv se mv zeiz ca'bouc cuotv daaih. Meih mbuo oix zuqc lorz taux buatc naaiv dauh Ziouv. Se gorngv haaix dauh maiv gaengh haiz jiex nyei, meih mbuo gunv koi hnyouv, gunv baeng normh muangx liuz, hoqc mangc gaax dongh dauh Ziouv za'gengh zien nyei fai. Weic zuqc nyungc-nyungc zungv maaih zien maaih jaav nyei, mv baac mbuo zuqc muangx longx liuz dorh daaih corngh, dorh daaih nziang mangc gaax, za'gengh zien sienx duqv nyei fai oc. Mv zeiz muangx waac-nziaaux hnangv mienh gorngv nor, mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux. Se gorngv hnangv nor nor mbuo mv maaih nzungh, mv maaih gorn-ndoqv. Mbuo zuqc ga'naaiv buonc mingh siepv nyei, zuqc loc guaatv mingh siepv nyei. Mv baac mbuo za'gengh oix zuqc samx, oix zuqc zimh taux gorn. Hnangv mienh gorngv zimh gorn naaic baengx, lorz taux buatc zien-zien nyei wuov dauh Ziouv oc. Mv gunv meih mbuo yiem haaix norm guoqv nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo haiz, meih mbuo gunv longc hnyouv nyei hoqc taux naaiv dauh Ziouv nyei jauv-louc, liuz zipv naaiv dauh Ziouv zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei maengc ziouc za'gengh lorz duqv buatc naaiv dauh zien Ziouv liuz nor, yiem mv norm seix mbuo yaac maaih lamh kaux. Daic mingh nqa'haav hingv wuov seix mbuo yaac maaih lamh kaux. Mv zuqc kaux baamh mienh, weic zuqc baamh mienh maiv haih tengx mbuo, mbuo yaac kaux maiv jienv. Naaiv mbuo ganh oix zuqc lorz gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei nza'hmien buonc. Fu'jueiv maiv haih tengx domh mienh, domh mienh yaac maiv haih njoux fu'jueiv. Muoz-doic yaac maiv haih njoux muoz-doic, i hmuangv auv nqox doic yaac laanh maiv haih njoux laanh. Weic zuqc naaiv se meih zipv benx meih nyei, yie zipv benx nyei. Yie mv haih nyanc hnaangx liuz bun meih beuv, meih yaac mv haih tengx yie nyanc hnaangx liuz zoux bun yie ga'sie beuv. Dauh dauh mienh zungv zuqc maaih ninh nza'hmien buonc oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic, tov Ziouv ceix fuqv yaac tipv qaqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi aengx buangh jiex. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei Njoux Dauh ndoh dorngx njiec daaih taux naaiv baamh gen tengx mbuo deix zuiz. Ninh gengh korv-lienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095-685-4776. 095-685-4776.